Tamo gdje si? Ja ću se nazvati. Jer ti ne znam gdje je. To je bilo prije ovog mobitela GPS-a i svega, ili? Ne. Ali fino je recimo na ovom više udaljenju, što imaš više dana. Ok, preko dana imaš turista, ljudi, to dobro. Gdje si umoran, ili poslije najveće kad se umiri, zagore vatre, dođe muzika, ono, kako se živio tada. To je onda vama za dušu. To je nama, da. Ja bi rađe farbala tamo. I ja bi. Ali je provala, ja? Jasno, i... Nemaju ovdje ovako, nego sam bolji tek sam. Ne, to je baš ono, tamo se tu ne može